Jacob jong phone kichep ma aum jing lai chun, pam langa konin Roger in, Jacob, hoi, ka um e, hung lut no, Roger. Roger jong ahung lut in, Jacob, ipi nabol ham? Jacob in, ima kabol hih e. Roger in, jing teng le result out dai tiu chula tin aseiyin ahile, Jacob in, atahbeh e, iti neh ham tin aseiyin ahile, Roger in, phone chu ve o, WhatsApp group ho chu gave le chun namu ding ahi tin aseiyin ahile, Jacob in jong agaven ahile, jing teng le result out ding chu ahin hetan ahi. Jacob in, as, kikhoto sah a, ijat pi a jong chu kihung ding nai mo tin aga seiyin ahile, ipi ba kilo ham, ibol bol chu aga kilo jeng ahi ana, jing teng le chun gavet na het ding tai ta tin Roger in ahin donbut kit tan ahi. Amani jong nomtah in in a chun aum lhonin, akichem chem lhonin ahile, nisa jong ahung lhum go tan, anu jong ahung lut tan, phat chomkhat jouvin Sophia jong ahung lhung tan ahi. Roger in Jacob nu koma chun, He nu, jing teng le result out ding te tin aseiyin ahile, pha chu pha chu boi, gave lhonin lang phatah in lekha sim lhon ta tin ahin donbut in ahi. Chuin amahon jong nilhah bu le me ho kihon uvin, ahon min phat uvin, aneh uvin, aneh chai phat uvin, bol thei thei abol uvin, imut phat hi phat uvin, akimut tauvin ahi. Jingkah ahi phat in amahon ahung thoudoh kit uvin, Sophia in cha a-om in, anaote ho le anute ho chu adonsah in, hitichun bu le me ahon kit in, ahon min phat in, hospital che phat chu ahung hi kit tan ahi. Jacob le Roger jong school langa result ladoh dinga chun akigo lhon tan ahi. Chupet tah chun Roger in Jacob umna lang chun bike chun atol phei in ahile, Jacob in, "Eh, car joh nahin pu mo ham, bike na chu kache nom hih," tin aseiyin ahile, Roger in, "Ipi het nam, tuni tah a car chu aman nom lhon chula," tin ahin seiyin ahi. Chupet tah chun Rocky in car ahin tol lut in, amani koma chun ahin kham in ahung kum lhan, "Na u nu la am, Jacob?" tin adong in ahile, Jacob in, "Insunga um chu he u," tin aga donbut in. Chupet tah chun Sophia jong ahung potdoh tan ahi. Jacob in Roger koma chun, "Passenger joh in che ta ti, bike na vang chu kadat thei hih," tin aseiyin ahile, Rocky in, "Ipi ti ham?" tin ahin seiyin. Chuin Jacob in thu umdan ho chu aseipeh in ahile, Rocky in car chabi chu ahin pen, "Hiche kitol lhon in lang che lhon o," tin aseiyin ahi. Jacob in Rocky koma chun, "Phanante, keinin hiche kakitol mang lhon le, nangni hoiya nache lhon dem?" tin Rocky chu aga dong kit in ahile, Rocky in, "Keinin hiche bike hi kipoh lhon tange," tin aseiyin ahile, Jacob chun, "Akhoh ding ahi, passenger in che lhon tange," tin aseiyin. Rocky in, "Gari um geh gua, ibola passenger a nache got nan ham?" tin car chabi chu ape teitei tan ahi. Chuin Jacob in jong car chabi chu alan, Roger in bike chabi chu Rocky chu ape kit tan ahi. Sophia in, "Eh, tuni eini bike na iche ding?" tin Rocky chu aga dong in ahile, Rocky in, "Um," atin. Sophia in, "Car ipi dinga chuteni khun ipi khoh ham?" tin adong in ahile, Roger in hitin ahin sei kit in ahi. "Nanaopa thukhel jeh a nangni cha chun che lhon ahi," tin ahin seiyin ahile, Roger in ti ahin sei phat na chun, Sophia in, "Hiche chapang mong mong hi athulou thu hi ngailou chu," tin ama jong bike chung chun atou den ache tan ahi. Chuin Jacob le Roger jong chun car chu ahin kitol lhon in, amani jong school lang ahin jon lhon tan ahi. School ahung lhun lhun lhon in amani jong dipdap tah in notice board chu ave lhon in ahile, avangphat um tah in amani jong ahung pass lhon in first division cheh chun ahung lhon tan ahile, amani jong kipah behseh lhon in ahi. Chuin amani jong documents angaicha sese chu ahin kilah lhon in, in lang chu lon dingin ahung vahdoh lhon tan ahi. Amani jong car chun ahung toudoh lhon in, in lang jon ding chun ahung kitol lhon tan ahi. Lampi in ahung kitol tol lhon in ahile, Pinky toh Jenny chu gal a amani jong lamlen panga ana din lhon chu ahin mu tan ahi. Chuin Roger in Jacob koma, "Chu khu Pinky toh Jenny lou ham?" tin ahin dong in ahile, Roger in hiti ahin doh phat chun Jacob in, "Um, hichu a school lhon lai khu ahi, ho school toh kinai tho ahi. Hiche ding hi kahet jeh a car a joh che hite tia kasei chu," tin ahin donbut tan ahi. Chuin Roger in ahung nui heuvin, "Seida le chun bike na iche lhon a amani dalhah pai pon ding ta chula," tin aga seiyin. Chuin Jacob in, "Kasei na ngai hih le chun chuti ding ahi," tin aseiyin ahi. Chuin amani jong Pinky toh Jenny koma chun gari chu ahin ngah lhon in, chuin Jacob in, hung o, hung lut hon o, lai khun hotel in cha gadon u te, tin ahin sei in ahi. Chuin Pinky toh Jenny jong chun akhoh deh ahi e, tin aga sei hon in ahile, Roger in, kakou pet pet hi apha chu, hitin kakou lou hon teng le nanu hon ding chu, tin asei in ahile, amani jong chutah chun ahung lut hon tan ahi. Jacob in, laitah ipi nana bol hon ham, tin adong hon in ahile, Pinky chun, school a documents thah ding themkhat um a kahung kithah hon a, gari chomkhat kana nga hon ahi, tin ahin sei in ahi. Chuin Jacob in, nangho a na exam result u a-ao tam, tin ahin dong in ahile, Pinky in, hiche vet toh koma chu kahung hon chu o, tin aga sei in ahi. Chuin Pinky in ahin dong le kit in, nangni a la, tin ahin sei in ahile, keini jong result kahung kivet hon ahi, tin asei in ahi. Chuin a result chu kivetsah tauvin ahile, first division chi a ahung chu amaho jong kipah thei lheh uvin, restaurant a cha don ding a chun avalut tauvin ahi. Pinky in Roger komin, car jong hi ijat lom lom nanei uva, niseh a nahin khel ji ham, tin adong in ahile, Roger in, ka unu adongmapa hi ding ham, ipi hi ding ham, ama chu kahin lahpeh hon a, kahin kitol hon ahi, tin aga sei in ahi. Nehthei amahon jong restaurant a kon chun ki order uvin atou uvin ahi. Chupet tah chun Pinky toh Roger chun, nangni chulai in natou tou hon o, keini lang side a khun katou hon nge, tin seat chom in amani aga potdoh hon tan ahi. Jacob toh Jenny jong chu hitichun theinom in, nehthei ho chu ane hon in akihou hou hon in, Jacob in alungthim in, tuni kiseidoh lou le iti nin kiseidoh taponte, tin akigel tan, alungsetna thu ho Jenny koma sei ding chun akigel lha tan ahi. Chuin Jacob in Jenny kom chun, Jenny, atin aga kou in ahile, Jenny in, hoi, ahin tin. Jacob in, thil khat kasei nom e, tin asei in ahile, Jenny in, ipi ham hin sei teng o, kei koma pou, tin asei in ahile, Jacob in, nalunghan le vang kahe e, tin asei in ahile, Jenny in, ipi ham hin sei o, lunghang ponge, tin asei in. Chuin Jacob in, kalunghan lou ding ahi, tin sei masa o, tin asei in ahile, Jenny in, ipi ham lunghang ponge, sei loi o, tin asei in ahi. Chuin Jacob in alungsetna thu ho chu asei tan ahi. Ama jong amit asing in, soh, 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 tin, Jenny, ken nang kamu nai a pat na kahin lungset na, hiti chan, tuni chan geiya nanga a dinga kapan jing ahi. Nang iti nagel ding ham vang kahe hih in, ken vang lungset dihtah chu kahin lungset ahi, tin asei in ahi. Sotna pat na sei ding kati le, namel kamu teng kasei ngam ding pon, hiche kasei a nalunghan a loi le pai a ikivop jong hi, ikikhen kang kha diu ham kati a, kati dap ji a, kasei ji lou ahi, tin asei in ahi. Jacob in, nalung lou lam hijongle neihethem o, tin athip beh tan ahi. Chupet tah chun Jenny jong chu dahdoh ngam louvin, noilang ave in athip beh buh tan ahi. Chuin Jacob jong ahung kiphalam in, Jenny, nalunghan ham, tin asei in ahi. Chuin Jenny in jong donbut louvin ahung dingdoh in, pam langin avahdoh tan ahi. Hiti chu Pinky toh Roger in jong ahin mu phat in ahin del nai hon in, Roger chun Jacob koma, i nalo ham, tin adong in ahile, Jacob in, kasei le lunghang ahi, tin asei in ahile, Pinky in, lungneo hih o, ken phaten hin jol nange, tin Jenny chu adel tan ahi. Jenny in taxi khat kimat in, in lang jot ding, tin taxi a chun akaldoh tan, chupet tah chun Pinky jong ahung lhai loi in, taxi chunga chun ama jong ahung kaldoh tan ahi. Jacob toh Roger jong chu lungnom mo tah in aum den hon tan. Jacob in, ipi bep seu kisei kha ham, tin alungthim a chun akigel in, lungnom mo tah in in lang ahin jon hon tan ahi. In alhun hon phat in Jacob jong lungnom mo tah in hiti chun aum tan ahi. Anun, boi, i nati ham, tin adong in ahile, heno, katahsa themkhat nom lou ahi bou chu, ima kati ding ham chu, tin asei in ahile, chule tia ahin sei phat na chun, anun, o, teng phapai tave, talou naneh dem, tin adong in ahile, khoh ding ahi, heno, phapai tante, tin asei in, na result la, tia anun ahin doh phat in avetsah tan ahi. Ave in ahile, first a ahung chu ahet phat in, aman jong chupa chu akipapi lheh jeng in, Jacob ma avet chai phat in Roger a jong ave in ahile, achapa Roger jong chu first a ahung chu ahet phat in akipah lheh jeng in ahi. Phat ache chen nilhung kon, nilhang kai lang ahi tan. Unu Sophia jong duty a kon in in lang ahung kile tan, bu le me ho akihon uvin, tichun aneh uvin, aneh chai phat uvin, Roger in, henu, katahsa anom mo thim e, kei kimut vah tange, tin lupna lang chu ajon tan ahi. Jacob in jong sun a thilse ho chu akisi in, phat chesa a hinkho aman khom lai ho chu ageldoh in lungnom mo tah in aum tan ahi. Chupet tah chun a phone ring ahung gin chu ahin ja tan, chuin ama jong thase tah in aga ven ahile Jenny chu ahi tan, ama jong alungdong lheh jeng in aga lan. Jacob, lunghang hih o, kasei hi naja ahile, jing le Rose Garden a pung 11 kitoh chet le kana nga ding ahi, hung teitei o. Jacob in jong lungdong tah in agel in, ipi tile kimuto dinga ahin sei kit ham, anom lou hitam kati le, tin asei in. Lungdong tah in agel in, che ding le che lou ding chu asaikah tan ahi. Hinlah achaichai nan ipi ipi hile kakipha popo nante, tin akigel lha tan ahi. Ajing nikho achena ding phat chu ahi phat in Roger chu akitem in, thu umdan ho sese chu Roger koma aseipeh in, chun amani jong che dingin akigo lhon tan ahi. Car sunga chun Jacob in dipdap tah in Roger koma, tuni ipi in seipeh kit ding tam, kadip adap e, kati ija e, tin asei in ahile Jacob in anaopa lungthim chu ahetpeh jeh chun hitin asei in ahi. Pasal ipi cho pou a chun nachuti kichat ham? Dipdap hih in, hicho pou a chu nachuti ahile i nati ding ham, tin asei in anaopa lungthim chu alhembi tan ahi. Amani jong amun ahung lhun lhon phat in gari chu anga lhon in Rose Garden sunga chun alut lhon tan ahi. Chuin gal a konin Pinky le Jenny mun khat a atoukhom chu ahin mu lhon tan ahi. Pinky in jong Jenny komin, hung lhon te, nasei ding ding kiseidoh in lang. Nanop lou a ahile phaten nanop lou seipeh in lang, nanop jongle phaten nanop chu seipeh in lang. Jan hi a na um tabang in vang chun um kit hih o. Hinlah kei dei vang chun nom le chun hile kati e, tin ahin sei in. Pinky jong avahdoh tan ahi. Chuin Roger in anaopa Jacob kom chun che tan, ama jong achanga um tai, tin asei in ahile Jacob in, nang jong hung o, tin asei in ahile Roger in, mingol, iti kei thoi kahung ding ham, tin anaopa chu adah cham louvin Jenny kom lang chun ahin son lut tan ahi. Jenny jong lungnom mo tah in ana touvin Jacob amu phat in akihei mangin, chuchu Jacob in jong amu phat in lungnom mo tah in ahin jon lut in Jenny gal lang jep chun atou tan ahi. Amani jong hiti chun pung makhai lang kihou joh sang jong umlouvin athipbeh lhon tan ahi. Jacob in jong hitia thipbeh bou a kihou lhon chu apandoh khat umlou le akihoudoh thei lhon lou ding ahet jeh chun hiti hin ahin sei in ahi. Jenny, jan hi kasei chu nalung lou lam tah ahi a le nei ngaidam o. Ken kahin ngai val jeh a kalungsetna ki-im jou lou tah jeh a bou kahin sei thu ahin. Hinlah nang lungnopmo na ding ahi a hijongle akal sei kit taponge, tin asei in ahi. Jenny jong ahung kihei in lungnom mo tah in Jacob chu aven. Jacob, tua namu katahsa hi adamset, hoisel sel in mu jongle chun, nangman keima hi nanei het lou tamtah thil aum e, asei, tin asei tan ahi. Ven, ken nangma noppeh jongleng, nungteng le mitmona le lhahsamna ho jeh a nalung kato jou lou ding bou chu kei pohnat ahi jeh e, ahi pen e, tin ahin sei in ahi. Jacob in, ken nang namimo hi nalhasam e kati poi, mo a kalungset jeh a, kangailut jeh a kalungsetna thu chu kahin sei bou e, tin asei in ahi a. Chuin Jenny in, Jacob, nangin nahet hi kahina khat seh seh bou nahet nalai, nahet lou tamtah um nalai ahi, tin ahin sei in ahi. Chuin Jacob in, ipi nakison lelpi ham? Nakison lelna chu natahsa damlou, na heart problem jeh a chu kison lel a, hitia chu donbutna nahim, tin asei in ahi. Jacob in asei kit in, kahe, natahsa lungchang natna, heart problem nanei jeh a kison lel a nahi jong, hinlah ken vang hicho chu kave poi, ken kavet chu nalungthim chu kavet hi bouve, tin asei in ahi. Hitia Jacob in ahin sei phat na chun, Jenny in jong lungdong tah in Jacob chu ahin ven. Iti, koimachan, kanu jeng in jong ahet lou kanatna hi, iti nang nahet ham, tin ahin dong in ahi. Chupet tah chun Jacob in atahsa chun himo sesona khat ahin nei in, thil nam khat ahin ja tan ahi. Chuin Jacob jong akihei lele in, ave lele in ahile, chupet tah chun mi themkhat amani lang jona ahung chu ahin mu tan ahi. Chuin miho chun Jacob toh Jenny umna lang chu ahin jon nai uvin. Ahung lhun phat uvin Jacob komin, Jacob, hiche lai hi ipi nana bol lhon ham tin adong in ahi. Chun Jacob in lungdong tah in aven, iti kamin nei ham tin asei in ahile mipa chun, e, kalunga um um kan mo sei sei le, ana dih kha mai thei ve ta tin ahin sei in ahi. Hiche pettah chun Rocky toh Sophia jong chu amaho koma chun ahung vahlut lhon tan ahi. Chun Sophia in, e, hiche laiya hi ipi dan in pui ham tin Rocky chu adong in ahile Rocky in, hung po po vo, mun ho hi nom a ahile gavah le le te tin Jenny toh Jacob umna lang chun a u nu Sophia chu ahin pui tan ahi. Sophia in jong gal a kona anaopa Jacob toh numei mi khat atou khom chu amu phat in aman jong thipbeh in ahung phei in Jacob toh Jenny kom chu ahin pho lhon tan ahi. Jenny in jong Sophia chu amu mu phat in Jenny chu adingdoh loi chel in Sophia lang chu ahin del in, Doctor, kidangsan a hiche lai nahung vahlut in ipi thu hitam o tin adong in ahile Sophia jong chun, mo a, chomkhat kihui lha a kahung hon ahi tin asei in ahi. Miho jong chun Rocky toh Sophia chu amu phat uvin, jan pet pet in ading uvin, akihei le uvin, phat chomkhat jou phat in, ale keiho ana masa tauvinge tiuvin, miho sese chu avahdoh tauvin ahi. Chuin Sophia in Jenny kom chun, laiya hi ipi nana bol ham tin adong in ahile Jenny in, e, kaloipa toh hin chomkhat kana mo tou tou hon ahi tin adonbut in ahi. Chuin Sophia in Jenny koma chun, naloipa min khu ipi ham tin aga dong in ahi. Chuin Jenny in, amin Jacob ahi tin adonbut tan ahi. Sophia in anaopa Jacob chu aga ven ahile, anaopa Jacob ajachatna amai jong adadoh ngam lou ahi, mo sese a um chu ahin mu tan ahi. Chuin Sophia in engse tah in Jenny koma chun, Jenny, kichih thei tah, tulai pasal ho hi phat tahsan thei jong khatcha um talou piu chu. Hijeh chun le na ipi bang khat guhpeh in jam mang kit ve ta tin asei in ahi. Chuin Sophia in anaopa Jacob chu aga ven, aga mitlhep in, Rocky chu apui in amani jong avahdoh kit lhon tan ahi. Chuin Jenny in Jacob umna lang chu ahin jon lai in Jacob in, tua nu toh chun iti nakihet ham tin adong tan ahi. Chuin Jenny in, hospital a check up a kache teng le ama koma chu kache ji ahi tin asei in ahi. Chuin Jenny in, nakihet kha hon ham, ipi ti ham atin adong in ahi. Chuin Jacob jong athipbeh in Jenny in hitin ahin sei kit in ahi, tua nu chu aphat a phat ahi. Mi jong alungset in hoitah tah in jong mi ajen ji e, phatah in mi abol ji e tin asei in ahi. Chuin Jenny in Jacob chu ahin ve kit in, iti le keima kanatna, ka inkote kisan jong kihetsah lou a, nang iti nana het ham tin adong in ahi. Chuin Jacob in seidih hetlou man in, tua nakihoupi doctor nu chu ka u nu ahi, amin Sophia ahi tin asei in ahi. Chuin Jenny in Jacob chu lungdong tah in ven, tahtah nasei ham, ale natoh ham, nin dai kit ham tin asei in ahile Jacob in, atahbeh kasei ahi, kasungpenpi ka u ahi atin asei in ahi. Chuin Jenny in Jacob chu lungdong tah in aven, sotna patna la nasei pon, ida tua bou nasei ham tin adong in ahi. Chuin Jacob in, nahet hitam kiti chu la, nahet lou lai ham tin asei in ahi. Jenny in, kahe hih e, tuni bou kahet ahi tin lungdong tah in Jacob chu ave tan ahi. Jacob in, ka u thah a khatvei hospital a kahung le, nang check up ni toh chun kitoh chet in tin, kei jong na result ho chu ka u toh nang hetlou kah a kakisel a kaga vet le, hichea kona chun nanatna ho chu kahet ahi tin alep tan ahi. Chuin Jenny chu phat chomkhat thipbeh in aum in akigel in, Jacob koma chun hitin ahin sei tan ahi. Kahina jouse nahetna, neilungset teitei nalai dinga ahile vang, ken jong ipi kasei ding ham kahe tapoi tin Jacob chu adonbut tan ahi. Jacob in, hicheho jouse chu sotna patna kahetna, kalungsetna nang sunga kaphondoh masanga patna jong kahet tai tin asei in ahi. Chuin Jenny in jong Jacob chu aven mitlhi pum in, hitin ahin donbut tan ahi. Hicheho jouse chu nahetna, neingailutna, neilungsetna alai a le kei jong tunia pat in kalungsunga kona lungsetna sangpen chu nang kahin chan tai tin Jacob chu akoi tan ahi. Jacob in jong Jenny chu akol in, kahinkhon lungset jing nange tin kipah tah in hitichun lungsetna khaogui chu ajop lhon tan ahi. Jacob le Jenny jong chu alungsetna thimthu hon, lungguh thimthu chu chimlouvin asut lhon tan ahi. Chupet tah chun Roger in gal a kon a, che thei talou ham mo, kho jong jing ta ding a tin ahin sei tan ahile. Chun Jacob in, che thei ta chu tin Jenny chu ahin puiyin ahung kile doh tauvin ahi. Chuin Roger in car chu ahin tol in ahung kile tauvin ahi. Chupet tah chun Roger a phone ahung tan ahi. Chuin Roger in Pinky kom chun, Pinky, lungset tah a ka phone hi nei ga lahpeh thei da, gari steering hi ka lha thei poi tin asei in ahi. Chuin Pinky in phone chu aga lan, loudspeaker in akoi in, Jacob in, hello, aga tin ahile. Sophia in, Roger, nanaopa chu hin puina agan na thei pen in hospital lang hin del loi hon o tin asei in ahile. Roger jong chu akingdot jing, gari chu akham in, ipi ti ham he o tin lungdong tah in aga dong in ahi. Sophia in, henu accident e tin aga sei in ahile. Chupet tah chun Roger in phone chu athat loi chel in gari chu ahei in hospital lang chu ahin del tauvin ahi. Hospital ahung lhun phat le amaho lunggim tah in alhailut uvin ahile Roger in amu tan ahi, ICU a anu kho helou a ana imut chu. Hiche amu mu in ama jong alunggim val behseh in, tah mel ham ahilouleh jan mang ham helou khop in akap tan ahi. Chuin Jacob in aunu Sophia kom chun, he o, iti ham tin adong in ahile. Aunu Sophia in jong kap pumpum in gari in atah kha ahi tin ahin sei tan ahi. Jacob in jong aunu Sophia toh upa Roger chu alhem tan ahi, hinlah amani jong lhep bibut jou louvin akap lhon tan ahi. Chutah chun Pinky toh Jenny toh Rocky toh Jacob akitho uvin alhem tauvin ahi. Chupet tah chun Jacob nu jong lunggim tah in hospital sunga chun ahung lhailut tan ahi. Aman jong anaonu hitia hospital a lupna chunga kho helou a alup chu amu phat in apona behseh in ama jong alhilong leu tan ahi. Chupet tah chun ICU a kon in doctor pa ahung vahdoh tan ahi. Chun Jacob in ahung jon in, doctor, itobang condition a um tam tin adong in ahile. Doctor pan, tupet na vang hi coma in um in, houthei beh thei jong hi hih lai e, thisan vang hi ha che val in, thisan ipeh be lou leu deilou thil soh thei tai, hijeh chun agan na thei pen in thisan ama a toh kibang ding hung kiholdoh vo tin asei tan ahi. Chuin amaho jong agan na thei pen in blood test akibol uvin ahile, koimacha a hiche Roger nu a toh chun matching aum tapon ahi. Chupet tah chun Jacob nun, keini a kibang mai te hi, achaina in vang vetna in kei a test bol u te tin test abol uvin ahile, vangphat um tah in Jacob nu toh hiche Roger nu a, a blood group hon chu matching ana hi tan ahi. Jacob in jong anu chu lungdong tah in aven, henu, hithei ding nam, blood donor adang ve u te, atin asei in ahile. Jacob anun hitin achapa chu ahin donbut in, boi, lungneo hih in imacha tipon te, tin asei in, blood chu aman ape tan ahi. Amaho jong lunggim tah in hiti chun hospital sunga chun neh ji don ji helouvin lunggim tah in aum tauvin ahi. Jenny toh Pinky jong chu in langa kile lou thei ahi lhon jeh chun, amani jong in langa che ding chun aum lhon tan. Chuin Roger toh Jacob khom in, lungneo lhon hih o, imacha tipon te, hung vilvil jing ni lhon nange, tin amani jong in langa che ding chun ahung doh lhon tan ahi. Chuin Rocky in, ken hung thah doh lhon nge, tin amani chu pam lang gei aga jui doh tan ahi. Chuin Rocky in taxi khat chu akham in taxi driver pa koma chun hitin asei tan ahi. Amit chu aga ven taxi driver pa koma chun, hiche laiya numei teni hi a in en in jang pet pen in gathah in, tin asei in ahi. Chutah chun taxi driver pa chun iti dan a khun ahung khasudoh tan ahi. Chuin Rocky in Jenny toh Pinky koma chun, hiche lai in kaldoh lhon in lang, in lang kile lhon to, tin amani chu asoldoh tan ahi. Roger apa jong ajinu accident e ti thu ajah ajah chun, anatohna muna konin aganna thei in hospital mun lang chu ahin jon tan ahi. Ama jong lunggim tah in hospital sunga chun ahung lhailut tan ahi. Ama jong achate ni kom chun, nanu la am, tin adong in ahile, anu chu ICU a um dan thu chu ahin seipeh tan ahile, ajipa jong chu lunggim pum in tichun ajinu khohelouva ICU a imut chu aven, amitlhi alongdoh tan ahi. Chupet tah chun hospital ward na kona chun doctor pa chu ahung potdoh kit tan ahi. Roger a apan jong doctor pa chu ajon nan, "Doctor, ipi ti tam?" tin adongin ahile, doctor pa chun hitin ahin donbut in ahi. "Great news. She is out of danger. Lungneo ta hih vo. She is out of danger," tin ahin donbut tan ahi ahile, amaho jong akipah lheh tauvin ahi. Chuin doctor pan, "Hiche laiya vang hi chomkhat hitia hi treatment pe a na um teitei ngai ute," tin aseiyin ahile, Roger apa chun, "Akhoh hi adamna ding ahipoi le, itih chan kium jongle," tin adonbut tan ahi. Chuin doctor pan hitin ahin sei kit in, "Themkhat hospital in pui gei jep leu chun ahinkho hi seithei ahipoi," tin aseiyin ahi. Chuin hitin ahin sei kit in, "Adehsetna blood donor nu chu themkhat hung gei jep henlang, thisan chu kikap gei jep le vang ahinkho hi seithei ahipoi. Thi jong thi paipai jeng thei ahi. Ahinla aphat cha thisan akipeh phat in tun vang imacha ti tapoi, lungneo ta hih vo," tin ache tan ahi. Chuin Roger apa chun doctor pa chu aga dongin, "Koi in nahin puilut ham hospital a hi?" tin adongin ahile, doctor pa chun Sophia chu ahin koh tan ahi. Chuin achanu Sophia kom chun, "Boi, iti namu ham?" tin adongin ahi. Chuin Sophia in hitin ahin donbut in, "He pa, kaloipa toh kaga vadoh in, inlang kahung kile lhon le, gal a numei mi khat lamlen lai lunglai tah a thisan naisan kai jeng jeng a a imut chu kamu lhon phat na, kakum lhah lhon a kaga vet le kanu ana hi ahi," tin aseiyin ahi. Chuin Sophia chun hitin ahin sei kit in, "Traffic police hon jong ama kanu tang hi dinga ginmo gari aman uvin, driver pa chu aman tauve," tin thu ape tan ahi. Hiche thu ajah jah chun Roger apa chu achanu chung chun akipah lheh jengin ahi. Chuin amaho jong nelou donlou thei ahi jeh uva chun Roger apa chun achate ni kom chun, "Boi, che lhon in lang, hotel a bu ineh diu hin dom lhon o," tin sum apen asoldoh tan ahi. Chuin Roger toh Jacob jong chu ache lhon in hotel a bu aneh ding chu aga la lhon in ahung lhon in bu chu anedoh tauvin ahi. Hiche jan a chun amaho jong hospital in aum uvin, Roger anu chu angah khovah tauvin ahi. Hinla Sophia chu jing teng le duty nei ding ahi jeh chun Rocky in Sophia toh Jacob anu chu a inleng in aga thah in, amani chu inleng in akicholsah tauvin ahi. Amahon jong hiti chun anu chu, Roger anu chu hiche lai mun chun angah khovah tauvin ahi. Jingkho ahung vah phat in Jacob chu aunu Sophia in ahin call in, "Boi, inleng in hung kile lhon jing ta, tuni kei duty jong kalha ahi, anu chu kin in vesui tauve teng, inleng in hepa toh chun bu neh in hung kile tauvo," tin ahin seiyin ahi. Chun amahon jong hitin asei uvin, "Phat chomkhat nangma duty kah gei chu hin umpi uving ting, chuteng le nangma duty che phat hiteng hung kile nauvinge," tin aseiyin ahi. Chuin phat ache che in Sophia jong a duty ding phat ahi phat in akigo in, langkhat na ho jong aunu duty ding ahi phat in amaho inleng in ahung kile tauvin ahi. Amaho jong in ahung lhun lhun uva chun alel val jeh uvin, a room cheh u akijot uvin, neh ding don ding jong don lou khom in akichol tauvin ahi. Jacob jong aga imun, a imut lhuh got laitah chun pam langa kon in aw khat in, "In neite na um lou ham o, kahung lut thei ding ham o?" tia hung kikou gin chu ahin ja tan ahi. Chuin Jacob in jong alung in, "Kanu koma kholai lenga mi hung ahinte," tin a imut so val jeh chun, "Henge, henge, hung lut o," tin aga sei tan ahi. Hiche asei sei chun mipa chu ahung lut in, chahsang lang ajon in tui aga don in, chomkhat phat in in mun ho chu ave le le in Jacob chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong ajon na in Jacob chu aman doh go tan ahile, Jacob jong chu chutah chun ahung khangdoh in ahung kibon lhon tan ahi. Chutah chun Jacob chu a uiha ho le atin ho chu ahung saodoh in, mipa toh chun akidel tan ahi. Hinlah mipa chun Jacob chu nomtah in avon, imacha jong asah pon, Jacob chun nasatah chun athoh in, hiche lai chun chatmo hel in athoh tan ahi. Hiche pettah chun Jacob anu chun thil umchan ho chu ahin toh kha tan ahile, chuin aman jong kitchen lang chun alhailut loi chel in chem chu aga ladoh tan ahi. Aman jong chem chu achoi in mipa chu anung langa kon chun asun in ahi, ahile mipa chun na asa val in apeng tan ahi. Chuin mipa chu ahung kile hei kit in Jacob nu chu chem chu akichupi tan, mipa chu ahat val jeh chun Jacob nu chun achu jou tapon ahi. Chutah chun mipa chun Jacob nu chu akhut ahin at khah peh tan, athi ahung kaidoh tan ahi. Hiti chu Jacob in amu mu chun alung ahang val in ahung kikho in mipa chunga chun achun, angong chu apehpeh tan ahile, mipa jong chun na asa val in Jacob chu ahin leh mang in ajam mang tan ahi. Jacob jong gamsa bang in aham in, anu lang chu ajon nai tan ahi. Chutah chun anun Jacob atin ahin kouvin ahile, Jacob chu atahsa a kikhel ho jouse, alunghan ho jouse chu themkhat ahung phadom tan ahi. Roger toh Roger apa chu khucheng in ahung lhai lut lhon in, ipi nacho le lut ham tin ahung vah lut lhon tan ahile, insung thang dehduh a, chap dehduh a ana um chu ahin mu lhon tan ahi. Jacob in jong Roger aw ajah jah chun atahsa a kikhel ho jouse chu normal in ahung kile kit tan. Roger pa chun ipi thu ham, ipi dinga tia chap le lua ana um lhon ham tin adong in ahile, Jacob nu chun gucha ho khat ahung vah lut na, kakiboi u le hitia hi kasuh chap dehduh ahi tin asei tan. Chun Roger apa chun gadel deh tin achedoh gon ahi ahile, Jacob anu chun gadel da to, langpeh khu gei tante, del pha pon nate tin asei in akham tan ahi. Chuin Roger apan unu kisuhkhah na chu ahin mu tan, chun hospital a pui deh tin asei in ahile, Jacob nu chun akhoh hih e, chi themcha kisuhkhah pou, nei tompeh leu chun pha tante tin. Chuin Jacob min apa koma chun, Roger pa koma chun, He pa, lou themkhat nu thei nakoi lou ham tin asei in ahile, apa chun in langin agalhai loi chelin lou themkhat agalan anupeh in, tichun atompeh tauvin ahi. Chupet tah chun Sophia jong in ahung lut tan. Tichu Jacob anun amu phat in, Boi, iti le matah a nahung kile ham tin adong tan ahi. Henu, chuti kama kila a, von ho kahung kikhel a, kanu kaga umpi kit deh ahi tin asei in ahi. Thil achap le lut chu amu phat in Sophia jong alung adong in, Henu, ipi ti ham atin asei in ahi. Chun anu jong thipbeh chan aum in Jacob chu aga ven, Jacob chu adong in, Boi, ipi ti ham atin asei in ahile, Jacob jong chu athipbeh bou in, chutah chun Sophia chu alung hang in Jacob suh chap dehduh ahi sah jeh chun Jacob koma chun, Ipi ti ahile nangpa hi kitup tah jong hin nahinkho naman thei lou a, tia chap dehduh a na um ji ham tin lunghang tah in aphun in thil ho chu ahe tup tup tan ahi. Sophia in ahe toh aphun toh akop in, Phatseh a nanung he he jong hin kachim e. Themkhat beh ga kisuh phat ji in lang nang jong nasuh chim ho hi ga kisem phat ji tang tin aphun pum in, tichun anaopa chu aho sese tan ahile, chupet tah chun injo langa vampire pa toh akiboina toh aunu akoma ahung phun melmul tah chun ahile, alung hang in, aunu chu ajon nai in, aban teni a chun aman in adom sang tan ahile, aunu chu akichah in ahi. Chuin anun, Jacob, ipi nabol ham, koilha loi ta tin asei in ahi. Chuin Roger, Jacob, koilha ti, ipi dinga he o ti chu nabol ham tin asei in ahile, Jacob jong chu ahung kingdon in aunu chu akoilhan, He o, kahet lou ahi tin avahdoh tan ahi. Sophia in jong anaopa umchan chu lungdong tah in aven, tija tah in aum tan ahi. Chuin anun ahin nailut in, Boi, nanaopa khu chu lunghang ji hih in kati lou ham tin asei in ahile, Sophia in, Henu, ama lunghan louna thei dinga um ji ngap lou. Ama jong mihem, ei jong mihem kihi jeh a khatvei vei le kitim jou ji ahile, kei jong kalung hung hang ji ahi tin asei in ahi. Chuin Jacob nun, Boi, nanaopa khu midang tobang lou hi, iti lunghan in lunghang lheh jongle chun, nanaopa khu nasuh lunghang le hel ding, kipapa na dinga hinkho naman ngai ahi, ati lou le deilou thil soh thei ahi tin asei in ahile, Sophia in lungdong tah in, Henu, ipi nasei na ham, kanaopa midang toh abang pon iti na chu tin asei tan ahi. Chuin Jacob nun, Boi, nanaopa khu midang toh abang lou e, abang poi kati na chu, midang toh abang lou jeh a abang poi kati ahi tin asei tan ahi. Chuin Sophia in, Henu, nei sei chetpi o, ipi kisei na ham tin asei in ahi. Chuin Jacob nun hitin ahin sei in ahi, Boi, nanao khu mihem ahipoi, wolf ahi.